Сэттэ быраттыы наҕабыһыннар бииристэригэр Саха Республикатын спордун маастара нормалаах республика хапсаҕайа уон ахсыс төгүлүн ыытылла турар. Бэһэ субуота күн 279 бөҕөс республика араас муннуктарыттан тахсаннар күөн көрсүбүттэрэ. Бүгүн быһаарылаах хапсыһыылар финалга алта ыйааһыҥҥа номнуо Чэ, үгүс ыйааһыҥҥа финалистар билиннилэр диэн этиэхпитин сөп. Онтон, онтон сотору билиһиннэриэхпит. Үтүө күнүнэн буоллун. Оттон биһи микрофоҥҥа мин Александр Посельскай уонна миигин кытта бэһэниттэн үлэлии олорор бастакытын сүрэхтэнэ сылдьар диэххэ дии улахан күрэххэ Уйбаан Уйбанов. Үтүө күнүнэн. Күндү көрөөччүлэр, спорду таптааччылар, дьэ турнирбыт иккис күнэ буола турар. Маман каналыгар 12 чаастан бу холбоннубут. Онтон Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕа 2 35 2 час 35 мүнүүтэ тахсыахпыт. Биэһин сэттэ килилэх бөҕөстөр биһиннибитигэр бу б бөлөхтөр олото биирдии хотуруулаах уолаттар аҕыйах буолан хааллылар. Кинилэр боруонса медаль иһин туста сылдьаллар. Билии биһиннибитигэр оттон Дьулустаан Юмшанов Үөһээ Бүлүү Верхоянскай бырастыгынан Үөһээ Дьааҥы уонна утарсааччыта Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү тахсан сылдьаллар. Оттон кимнээх финалга тахсыбыттарый диир эби буолахха кыратык билиһиннэриэххэйин доҕоттор. Биэһин сэттэ килэҕэ саамай кыра ыйааһыҥҥа кыһыл көмүс медали былдьаһыахтара. Үөһээ Дьааҥыттан спорт маастара Егор Нахауткин, утарсааччыта Өймөкөөн Өрүөлэ Алексей Канаев, онтон 65 килэлээх ыйааһыҥҥа Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү уонна Сунтаартан Кирилл Павлов финалга көрсүөхтэрэ. 75 килэҕэ 70 бөҕөс суруттарбытыттан барыларын кэннилэригэр хааллараннар дьэ Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү уонна Дьулусхан Тотунов Сунтаар кисиэхтэрэ. Ол кэмҥэ тобу көрүгү курдук Пантелеймон Николаев утарсааччытын дьэ ылбардык кыайан салгыы боронсо медаль иһин тустар быраабылла. 85 килэҕэ Василий Кириллин Мэҥэ Хаҥалас уонна Ларион Андреев Мирнэй Хаҥалас полуфиналга киирсиэхтэрэ. Онтон кинилэри финалга кэтэһэн олорор Роберт Сидоров Үөһээ Дьааҥы. 95 килэҕэ финалга Николай Николаев баар. Онтон ыарахан ыйааһыҥҥа Никита Хабаров Мэҥэ Хаҥалас Муома уонна Леонид Попов Таатта киирсиэхтэрэ. 75 килэлээх уолаттар таҕыстылар. Бу эмиэ бу бөлөхтөр Кыһыл муннуктан Александр Гермогенов, Амма Күөх муннуктан Христофор Потапов Үөһээ Дьааҥы. Бу уолаттар хаһыс эргийдэрэ? Ахсыс эргийдэрэ уолаттар. Эргийдэрэ, ха. Бу группа, бу бөлөх. Алта кыайыылаахтар, биирдии хотторуулаахтар. Оннуттан биир кыайбыттара үһүс миэстэни былдьаһыаҕа. Владислав Ефимов уонна Уйбаан Семенов биир кыайбыттарын кытта. Зачем? А, булун булун. Пока надо. Онтон күрэхтэһиибит үрдүк таһымнаахтык бара турар. Онтон буоллаҕына сотору быһаарылаах хапсыһыылар кыһыл көмүс боруонса медаль иһин киирсиилэр буолуохтара. Ол кэннэ, ол кэннэ биһи сабаҕалыырбытынан дьэ икки эбиэт кэннэ буолуо дии. Эбиэт кэннэ дьэ Аар Дархан аатын былдьаһыы буолуоҕа. Икки ыйааһынынан 75-кэ дылы уонна 75-тэн үөһэ Аар Дархаҥҥа сүүстүү тыһыынча оонньонуоҕа. Ону таһынан дьэ бу быраттыы наҕабыыннар күрэхтэһиилэригэр уон ахсыс төгүлүн ыытыллар. Онтон үгэс быһыытынан анал бириистэр баар буолаллар. Ол курдук Үөһээ Дьааҥы бастыҥ хапсаҕайдьыта диэҥҥэ 30 тыһыынча бириис турар. Күрэхтэһии бастыҥ быраҕыыта олототон лучший бросок диэҥҥэ эмиэ 30 тыһыынча оонньонор. Ону таһынан даҕаны атын эмиэ анал бириистэр элбэхтэр. Оттон мин көрдөхпүнэ манна бу Аар Дарханарга дьэ аастанналарыгар бөрө тириитин барҕыахтара. Эмиэ оттон бу наҕабыһыннар күрэхтэһиилэрин биир бэлиэ бирииһэ буолар. Дьэ ол кэмҥэ Александр Гермогенов биир баалы ылан баһыйа тута сылдьар. Утарсааччыта Христофор Потапов. Үөһэ Дьааҥы балай даҕаны опыттаах. Оттон оннук Христофор опыт бөҕө. Ол гынан мин бу Александр Гермогеновы бу күрэхтэһиигэ билиити көрдүм. Урут оттон биир-икки сыллааҕыта тустарыгар эдэр бөҕөс улахан опыта суох. Тайындарым истэ. Дьэ бу. Ол гынан Александр Гермогенов Кииситин суолталыахха аҕыс эргиир барыта алта кыайыы, икки хотторуу. Онтон Христофор Потапов 15 килэҕэ боруонса медали былдьаһар быраабылла. Билигин аны туран иккис Христофор Потаповы кытта ким боруонсаны былдьаһар эбит диир булаха кытаанах эписи булуоҕа. Сеотик Атланы көрөбүт. Атта даҕаны умса түһэ-түһэ олох. Туох баарынан саатаата. Дьара Уйбаан Хаменеп уонна Владислав Ефимов. Владислав Ефимов Хаҥалас, Уйбаан Хаменеп Кэбээйи. Икки хапсаҕай маастардара бу улатар отон сири көсүүлэрэ элбэх буолааччы утарыта кыйыла кыйсаллар. Онон нууччалыы эттэххэ принципиальный киирсии. Принципиальный киирсии буола турар бу. Тобу Уйбаан Хэмэнэп тоҕо бу группа бу бөлөххө түстэ диир буоллахха кини Тимур Николаевка сабырыйтарбыт. Ата сабырыйтарбыт диэн арый туох оҕус буолабыт да очконан кыттарда. Ата очконан. Биир но ахсаанынан бааланан хотторбута. Кыттарда. Кытаанах киирсиигэ. Оп, чэ. Бу уолаттарыттан аар Дархаҥҥа суруттараллара буолуо диэн бүк эрэллээхпит. 75 килоҕа дылы. Дьэ, бастакы баалы Уйбаан Сэмэнэпкэ биэрдилэр. Иккиэн онтон бу хапсаҕай түһүлгэтигэр уолаттар кыайбыттара-хоппуттара элбэх. Уйбаан Сэмэнэп Уйбаан Сэмэнэп дьэ 75 килэҕэ республика быйылгы чемпиона буолар. Онтон Владислав Ефимов 2018 сыллаахха сүүстэн тахса бөҕөс кыттыбыт республика чемпионатын кыайыылааҕа буолар. Уйбаан Сэмэнэ биир баалы суруттаран бара сылдьар. Кэбиэр ортотугар хаһаайыны сылдьар диэттэр. Ол кэмҥэ Б көбүөргэ кытаанах хапсыһыы буола турар. 85 килэлээх бөҕөстөргө Б бөлөххө Таас Боотур Дьулустан Ноговицын Горнай Маҕарас уонна утарсааччыта Үөһээ Дьааҥыттан Айсен Потапов туста сылдьаллар. Биһини бүтэр эмиэ кытаанах хапсыһыы. Онон дьиттэн бу күрэхтэһиибит бастынтан бастыннар эрэ хааллахтарай. Бытта бу эттис ахсыс эргиирдэргэ Боростой хапсыһыылар хаалбатылар. Балтараа мүнүүтэ кэриҥэ хаалла. Бииртэн биир интэриэһинэй хапсыһыылары кэтэһэбит, күүтэбит. 85 эрэ киилэҕэ иккис финалист биллибэккэ турар Василий Кириллин Мэҥэ Хаҥалас уонна Ларион Андреев былдьаһыахтара. Мүнүүтэ хаалла. Финал аҥарыгар кинилэри Роберт Сидоров кэтэһэн олорор. Ол кэмҥэ бу биһиги Бүтэһик мүнүүтэ барда. Дьара Владислав Ефимов тугу оҥорор эбит? Рутайын Кирбэһ күндэ хаалла. Дьара Владислав Ефимов үлэлиир. Уйбаан Семенов көмүскэнэр. Күүрдэ сатыыр дьэ. Көбүөр кытытыгар үлэлиир. Уйбаан Семенов дьэ. Көбүөр кытытыгар бэркэ хайата уонна дьэ. Утарсааччытын үчүгэй баты илиитигэр биэрэн турарыгар көмөлөстө. Уйбаан Семенов Христофор Потаповы кытта үһүс миэстэни былдьаһыга 75 килэҕэ элбэх киһиттэн баны Бу Хайдах худуота бу Владислав Ефимов республиката диэххэйин сүтэрэрэ суох этэ. Аҕа эрин хапсаҕайга бочуоттаах маастара Баһылай Стручков кэлэн көрө олорор. Хапсаҕай улахан маастара дьэ. Дьэ биһи бу көбүөргэ тута көһөбүт. Онно оттон эмиэ биир тиһинэн хапсыы буола турар. Алексей Ефимов Таатта Муома уонна утарсааччыта Айсен Килибеев Сунтаар. Ок, хана. Бу кэннэ оттон А көбүөргэ көһөр буолуу пола соторунан тоҕо диэн оттон полуфиналы финал аҥарын А көбүөргэ орохпут диэтилэр Ларион Андреев уонна Василий Кириллин доҕоттор. Биир кыайбыттара Роберт Сидоровытта тустууга. Дьара Айсен Келебеев баһыйа тутан иһэр биир баалы уруттаран бара сылдьар. Алексей Ефимов өккөбөттөн тахса сыста. Кииттэлии сатыыр. Ол гынан баран бу Айсен Келебеев олох барытын хонтуруоллуу сылдьар. Киһитин ыга сылдьар. Атахха киириэн баҕарар быһыылаах. Алексей Ефимовыттан бэйэтэ Муоматтан төрүттээх гынан баран Таатта Тааттаҕа күтүөт буолан Таатта аатыттан киирсэ сылдьар. Таатталар күндү күтүөттэрэ. Оннук. Онтон Айсен Килибиев буоллаҕына уһун арый да уһун тохтобул кэннэ дии тахсыбыта. Айсен Килибиев армия олус буолаабыта былырыын отон хапсаайдаабыта. Иллэрэ халыми биристээх миэстэҕэ оттон олорор этэ. Ол курдук оттон республика Аар Дарханын аатын былдьаһыыга финалга тахса сылдьыбыттаах 2022 сыллаахха Саха Арена диэн ахсынньы бастакы күнүгэр буолаары турар күрэхтэһиигэ кини эмиэ баар. Ол 5 килэҕэ Саха Арена хаһыс эрэ турнирын кыайыылааҕа буолар. Пояс хаһаайына. Ол турнирыттан бу Айсен Келебеевы ааттаах-суоллаах оҥорбута диэтэхпинэ элбэх киһи сөбүлэһэрэ буолуо. Саха аренаҕа дьэ аатын ааттаттаҕа дьэ улаханнык. Дьэ Пантелеймон Николаев уонна Сахачы Винокуров аакы бөргө туста сылдьаллар. Онно эмиэ баҕар ким эрэ интириэһиргиирэ буолуо. Диэн сэттэ кирэҕэ биир кыайбыттара, олортон биир кыайбыттара үһүс миэстэни былдьаһа тахсыаҕа Дмитрий Варламовы кытта. Дьэ бүтэһик сөкүндүлэр бардылар, сүрбэ күндэ хаалла. Бу көбүөргэ Алексей Ефимов ыган көрөр. Уон сөкүндэлэрэ бара турар дии. 15 сөкүндэ хаалла. Инньэ гынан Алексей Ефимов Айсен Келебеевы көбүөртэн анньан таһааран, бүтэн таһааран инники көҥө таҕыста. Опа, дьэ, Айсен Кривеев атахтатан баран тустарын сөбүлүүр. Атахтатан баран тустарын сатыыр. Ефимов итиннэ көмүскэниэхтээх этэ дьигинэн дии. Көмүскэлгэ барар тустаах. Атахха киирэн кэбистэ. Айсен Кривеев Сунтар. Атлаһаны көрөбүт. Алексей Ефимовтан атахха киирэн барар. Сатан уйуммакка дуу хайдах Арбак Сат уонна Айсен Килибеев саха аренаҕа тустан турардаахтар. Онно дьэ Арбак Сат атааттан ылбыта Айсен Килибеевы. Ону Айсен Килибеев атахтатан туран Арбак Саты утары атахтаабытыгар дьэ соһуйбут этэ улаханнык Арбак Сат оннуттан бүппүтэ. Абытай киһибиттиэн. Эрэ доҕоттор биһи билигин А көбүргү көһөхпүт тоҕо диэн онно сытыы хапсыһыы буолан эрэр. Ол курдук 85 килэҕэ саха аатырбыт хапсаҕайдьытын аатын сүкпүт. Хаҥалас хапсаҕайын былырыыҥҥы уонна быйылгы Аар Дархана Ларион Андреев кини отурсааччыта эдэр кэскиллээх уонна түмүк көрдөхпүнэ 85 килэҕэ саҥа лидер үүммүт диэн көрөбүн. Василий Кириллин. Мэҥэ Хаҥалас. Бу Василий Кириллин маған кимни Егор Рожины кыайан турар. Егор Рожины эрэллээхтик кыайбыта. Ветераны. Быһыта таата 85 килэҕэ хантан эрэ уруобуна курдук Онон арыйдааны уһун курдук Оттон Апсаҕай өттүгэр ыла булахна Ларион Андреев Ари опыта ыттаҕа дии. Кэлин ыһылларга дьэ Ларион күүстээх хапсыылар көтөр сылдьар. Күрэхтэһиилэргэ кини баар буоллаҕына оттон Оо, дьэ, атаҕыттан Бахарбан олуона түргэн, бэрт түргэн кыйын этистэ Ларион Андреев. Уонна финалга кини Роберт Сидоровы кытта күөн көрсүөҕэ. 85 килэҕэ. Бэрт түргэн. Бутта. Өрүөх бэтэрээ түрдү. Атахтан ылан. Онон ото финалистарбыт барыта билиннилэр. Өссө төгүл хатылыбыт да Уйбаан. Ал чэрэ саҕалыаххайын биэһэн сэттэ килэҕэ Егор Находкин үөһэ дьааҥы Алексей Канаев Өймөкөөн 65 килэҕэ Ньургун Терентьев Үөһэ Бүлүү Кирилл Павлов Сунтаар 75 килэҕэ Тимур Николаев Үөһэ Бүлүү Дьулусхан Тотонов Сунтаар 85 килэҕэ Роберт Сидоров Верхоянск уонна Эбилин Ларион Андреев таҕыста. 15 килэҕэ эмиэ кытаанах финал күүтэр биһитини Николай Николаев Бүлүү Опрон Сопронов Мэҥэ Хаҥалас онтон 95 килэттэн үөһэ ыйааһыҥҥа Никита Хабаров Мэҥэ Хаҥалас Леонид Попов Таатта. Кэлин Ил Түмэн Государство мунньах депутата буолан, Аҕа сайтарыгар улахан бэлэм кылааты киллэрбит ытыктабыллаах киһибит Уйбай Иванович Дорога баһаалыста туран көрдөрүҥ. Онус кылаас үөрэҕиттэн атах оонньуутугар аҕыс сылын хотун маастарын үрдүмаһын ылбыта. Уонна кини дойду үөрэҕин иһин Бүтүн Союзтааҕы ахтыах пионерскай лааҕырга тиийэн олоҥхо Дөрө Трохевич салгыы бара турар. Ыарахан иһааннаах бөҕөстөргө бу. Это финалистар бары билиннилэр, онтон билин салгыы икки көбүөрүнэн Б бөлөхтөр боруонса медаль иһин киирсэр уолаттар быһаарса сылдьаллар. Ол кэмҥэ дьэ бу Оппо Михаил Нестеров Амма ааттааҕа баал сурунна. Ол кэмҥэ Миннэйтэн Евгений Аронов бырастыгын. 85 киллээх бөҕөстөр күөх муннуктан Егор Рожин үөһээ дьааҥы бэтэрээн номнуо кини 80 сыллаах төрүөх бөҕөс туста сылдьар утарсааччыта Сергей Алексеев Бүлүү. Манна өссө даҕаны элбэхтэр диэхэйин 85 кириэҕэ бу бөлөххө хас буолан хаалалларый бу эргиир кэннэ бэһис эргиир кэннэ 2 3 4 5 6 буолан хаалаллар эбит. Егор Рожин биир баалынан баһай тутан иһэр. Утарсааччытын бэйэтиттэн төрдүн биир хастаах бэтэрээн дьигинэн. Ол да буоллар эдэр бөҕөстөрү кытта тэҥҥэ киирсэ сылдьар. Егор Рожин. Мүнүүтэ аҥаара хаалла. Хапсыһыы бүтэрэ. Алексеев ыгардагар, Сергей Алексеев. Егор Рожин турар. Туудаан оҥорторбот. Яло, барытын. Бүөлүү сылдьар. Ок. 10 секунда хаалла. Егор Рожин бириэмэ бүтээтин кытта дьэкини кыйыны сурунна бэйэтин аатыгар уоннаттан салгыы кини сыыспа полохботтон Александр Захаровы тустарда. Укчу баттемен барынча. Инне хапсағай. Инни булар. Өрө ол кэмҥэ эһигинньигитигэр Тааттаттан Федор Постников уонна Кэбээйи бөҕөһө Сергей Николаев. Дьэ бу тренер киси холобур бу күөх мунуттан Сергей Николаевтан ким эбитии булаха Кэбээйи Мукучутуттан эдэркээн бөҕөс кини Уйбаан Сэмэнэп бииргэ төрөөбүт быраата буолар. Көрөөрө хамсаныылара эмиэ майгынныыр. Иккис эргииргэ хотторон хаалбыта. Ол кэннэ кини хас эргиир барда бу? Аҕыс эргиир барда. Алта кыайыылаах, биир хотторуулаах. Оннуттан мин хадара бэлиэтээн көрө сылдьабын. Хамсаныылара олох үчүгэйдэр. Оттон Федор Постниковы улаханнык билиһиннэрэ наада того Саха сирин көҥүл тустууга Россия спордун маастара, хапсаҕайга эмиэ маастар, элбэх күрэхтэр кыайыылаахтара. Оттон спорду, тустууну, хапсаҕайы кэтээн көрөөччүлэр бары бэккэ билэр буолбут. Это бу ыйааһыҥҥа хаамайыттан аттаах улаах кэнники кэмнэргэ улахан күрэхтэһиилэри кыайталыы сылдьар Ильян Иванов баар дии спорт маастара. Федор Постниковтан баһылык өһүлү сылдьар. Бириэмэ да өссө да баар. Онон Николаев оччо ыксаабат. Кита оо ити баар. Ола ити этен аһарбыкка курдук. Убайын Уйбан Сэмэнэп буочара олох тута харахха быраҕыллар. Диэннээх хапсаҕай албастарын биһи көрө олоробут. Оны төмүй хатылаһаҥҥа Режиссербут Алексей Апросимов хайаан да көрдөрүөҕэ. Атахтатан баран ити Уйбан Сэмэнэп хамсаныыта. Онтон быраат киһиттэн барытын иҥэринэ сылдьар буолар. Туора халбарыйан кэбистэ. Дьара билигин Анаабыр улууһуттан Николай Щеглов уонна Мэҥэ Хаҥаластан. Эдэркээн уолаттар таҕыстар бу Николай Щеглов диэн уол бэйэтин уол сүдү көтөрө сылдьар. Манна бу иннинэ эрэ хотторбута. Алта кыйылаах. Онно бу сэттис эргииргэ кыһылаахтык хоторон хаалбыта. Онтон, онтон утартаачта Иннокентий Щелканов. Айсен Семенов, Айсен Потапов. Дьара алмаастаах Анаабыр улууһуттан Николай Щеглов уонна Мэҥэ Хаҥаластан хайа үрдүгэр сылдьар уол Иннокентий Щелканов. Бу кэмҥэ Щеглов биир баалы урунан бара сылдьар Анаабыр уола Кыһыл муннуктан Күндү доҕоттор, бырааттын аҕабыһыннара республикатааҕы уонахсыс турнирдарын биһиги да буолбакка, киэҥ нэлэмэн Саха сирин олохтоохторо Аха национальнай хампаанньатынан көмөтүнэн телевизионнан көрүөхтэрэ. Ол иһин бэдээннэри былдьаһар түмүк хапсыһыылар икки аҥаар чаастан ыытыллыахтара. Инньэ гынан бэдээннэри былдьаһар хапсыһыылар икки аҥаар чаастан буолуохтара. Бэйдэнэ барбыт уолаттаргытыгар биллэриҥ, икки аҥаар чаастан бэдээннэри былдьаһыы диэн. Нөрэ, доҕоттор, маннаттан иһитиннэри бар. Финаллар икки аҥар чаастан саҕаланыахтара диэн буолла. Онуоха ылыттан бу боронсу медали былдьаһар дьоннор уолаттар барыта быһаарыллыбыттарын кэннэ тохтобул буолуоҕа икки аҥар чааска дылы. Үчүгэйдик эбиэттээн иһин баран. Оннук, тото-хана аһаан баран. Көрөр гына диэ. Дьара хапсыһыыбыт оттон бара турар. Арый даҕаны сытыырхайыан наада. Балтараа мүнүүтэ баар. О, куталабылыня. Иннокентий Щелканов. Иннокентий Щелканов, дьэ. Кыйыны тестэ. Кыайтаран иһэн. 65 килоҕа буол дьэ. Кутталламмыт диэххэ. Бытта. Кутталламмыт диэн оттон өшүй өттүнэн өйдүөххэ наада. Интеллигей баҕайытык атахтаан баран. Уолаттарга тустар этэ кини эрдэ куһаҕаны отто хапсайдыыр этэ. Онтон дьэ били бу эр дьоҥҥо сыспа полоххуна бастакы сүрэхтэниитин буола сылдьар. Хаба баттаан көрүстэ дии. Онтон Иннокентий Щелканов боруонса медали былдьаһыаҕа. Өссө биир өссө биир кинини кытта Сергей Николаев Кэбээйи уонна Вилюян Иванов Үөһээ Бүлүү 65 килэҕэ көрсүөхтэрэ. Ол кэмҥэ дьэ бу 85 килэҕэ салгыы баран иһэбит. Айсен Семенов кыһыл муннуктан Өлөөн, Өрүөлэ уонна Үөһээ Дьааҥыттан дьэ хайа сахата Айсен Потапов хапсаҕай уонна көҥүл тустуу маастара маастара. Оттон Айсен Семенов туһунан бэһэ эмиэ элбэхтэ кэпсээбиппит. Кини мас тардыһыыга республика 80 киилэ адлы чемпиона буолар. Россия хас да төгүллээх призера мас тардыһыыга. Ону таһынан, ону таһынан оттон кини Дыгын оонньууларын элбэх төгүллээх кыттыылааҕа буолар. Бэйэтэ туспа туһунан эмиэ сүгүрүйээччилэрдээх спортсмен бөҕөс. Боотур буоларынан биһи бэккэ билэбит. Дэгиттэр уол. Дэгиттэр уол. Дьэ, икки атахха эмискэ киирэрин көрөөччүбүт. Икки атахха киирэ охсон күрдьэн кэбиһээччи. Айсен Потаповыттан биир баалынан баһыйан иһэр. Айсен Сэмэнэп оттон бэйэтэ бэйэтин албаһын көрдүү сылдьар булуохтаах. Атахха киирээри дьэ бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтаах. Бу иннинэ дии кими кытта киристэтэй Айсен Сэмэнэп эрэ өйдүөхпүн да Роберт Сидоров этэ Роберт Сидоровка полуфиналга хотторбута. Онно дьэ Айсен Сэмэнэп икки тахха кириэнстэн Роберт Сидоров туора ойон хаалбыта эбит Он атаарам испитэ, оннук кыйыны хитиспитэ. Хайдах эрэ эми көрдөхпүнэ ити домашняя заготовка курдук буолан тахсар. Айсен Семенов кимилэригэр. Манна Потапов ыксы оһохто. Баал ылбыт киһибит онтон турар. Кэтэһэр, маныыр. Айсен Семеновыттан киирэр албаһын, күлүүһүн көрдүүр. Айсен Семенов хаһан баҕарар бэйэтин проходугар эрэллээх буолар. Бу киирдэ дьэр атааталла. Айсен атаакалыыр Айсен көмүскэнэр. О, дьэ бэккэ көмүскэннэ. Көбүөр таһа тахсыбата. Барытын көрдүбүт. Тохтоһоох. Мүнүүтэ хаалла. Тахсыбатаҕа, тахсыбатаҕа. Этиннэ. Дьэ, бириэмэ Айсен Потапов туһугар үлэлиир. Айсен Потаповка бириэмэ бытааматын барар буолуохтаах. Онтон Айсен Семеновка ханна эрэ түргэнник барар буолуохтаах да. Кыйтаран иһэр киһиэхэ. Икки Айсеннара бүттэ. Дьэ. Онноҕун аннын хаһан баран дьэ ыстанан киириэхтээх. Бу ити дии баасыытыгар күүскэ үлэлээбит көҥүл тустуу маастардара иннэ мээнэ киирэн биэрээччилэрэ суох. Барытын хонтуруолуур курдук. Умса тардан көрүөн сөп манна дьэ Ариятына тугу эрэ толкуйдаан дуу. Нигинатан Айсен Потапов баалын харыстаата көмүскээтэ уонна уонна кини Салгыы боруонса медаль иһин чарапчыланар кыаҕырда. Манна өссө да элбэхтэр. Ох, систем. Роберт Сидоров уонна Ларион Андреев манна финалга Кисиэхтээхтэр. Кисиэхтэрэ. Ото финалистары Хатылыырбытыттан олох туттунумуохха наада. Бытта саҥа холбоммут көрөөччүлэр эмиэ бааллара буолуо. Ким эрэ баҕар истибэккэ хаалбыта буолуо, куоттаран бүспүтэ буолуо. Онон бу 10 ахсыс төгүлүн ыытыллар бырааттыы наҕаһыыннар түһүлгэлэрин финалистарын өссө төгүл ааттыырбытыгар Көҥүллээн. Бэйэн сэттэ килэҕэ Егор Находкин, Үөһээ Дьааҥы, Алексей Канаев Өймөкөөн, 65 килэҕэ Ньургун Терентьев, Үөһээ Бүлүү, Кирилл Павлов, Сунтаар, 75 килэҕэ Тимур Николаев, Үөһээ Бүлүү, Дьулусхан Тотонов, Сунтаар, 15 килэҕэ Ларион Андреев, Хаҥалас, Роберт Сидоров, Үөһээ Дьааҥы, 95 килэҕэ Ньукулай Николаев, Бүлүү, Сопрон Сопронов Мэҥэ Хаҥалас уонна ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөргө Никита Хабаров, Леонид Попов Мэҥэ Хаҥалас уонна Таатта бөҕөстөрө. Кыһыл көмүһү былдьаһыахтара. Ол кэмҥэ то манна биһи солбуллубат күрэхтэһиибит комментатора. Александр Васильевич Васильев көрдүгэн иһитиннэрдэ. Саалаҕа Аардаха аатыгар суруттарыы саҕаланна диэн эттэ. Дьэ ол кэмҥэ күөх муннуктан Айсен Килибиев биир бааланан Ефимовы кыайан иһэр. Айсен Ефимов диэн. Эмиэ икки Айсеннар түбэспиттэр эбит. Дьикти ди. Ата сахалыы ааттар. 15 килэҕэ Айыы сиэннэрэ. Айсен Ефимовыттан Муоматтан төрүттээх. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕа икки аҥаар чаастан тахсыахпыт. Онтон чопчулуу булаха 2 чаас 35 мүнүүтэҕэ онно финаллар саҕаланыахтара. Ок. Атахха табен көрдө. Ото Айсен Килибиеви көрдөххө, урукку кэмнэригэр холоотоххо аһары били нууччалыы эттэххэ республикаҕа киирсэрди. Оҕо бэрдэ дьэ, атаҕын олуйан. Атыйан. Атахха тибитин отто билин даҕаны сүдү оҥоро сылдьар. Дьиннээх хапсаҕай албаһынан. Төбөрүгэр махтанна. Төбөрүн сүр баатыр Эмириэн ылла. Хатыйы. Мин маннык хамсаныылары аһаастынабын. Бырахсыыттан ордоробун диэхэ сөп. Инни хатыйылары, олуйулары, тардылары. Эрие тутуулары. Андрей Охлопков кыһыл муннуктан Агату, утарсааччыта Егор Рожин, үөһээ дьааҥы дьэ Егор Рожин алтыс эргиири туста сылдьар. Манна Егор Рожин ветеран диэтэххэ киһи тыла тахсыбат. Оннук ааттыырга Манна үгүс кыттааччылартан быһыы-таһаа көрүҥ өттүнэн ордук курдук спорт улахан фаната буолар Егор уонунан сыллар тухары маннык үрдүк таһымҥа бэйэни тута сылдьар диэн элбэҕи этэр. Быраата Сергей эмиэ бу ыйааһыҥҥа бэһэ тустубута, хомойуох иһин иккитэ хотторон туораабыта. Егор Рожин 89 сыллаах төрүөх ветераннарга көһөн барарыгар Быйыл республика чемпионатыгар ытыктабыллар ветераннар аллар ыйааһыннарыгар сүүрбэһүөн үрдээччититтэн Прокопий Петров кэнниттэн иккис миэстэлээх Аҕа илин уоһаллаах абсолютнай чемпиона. Дэрэ, Егор Рожин бу балаһыанньаҕа хотторон иһэр. Уйалар наар Яа дьаҥы бөҕөстөрү бал биэрэр диир буллахпытына оннук буолбатах эбит. Семен Айсен Жандринский. Ок, чэрэ. Атаатталла. Егор Рожин атаата хаббаала уонна салгы эмиэ тустар браво Боронса медаль диэки эмиэ тон улахан олук уурда. Егор Рожин табыллан туста сылдьар, онтон кини мантан антах бэтэрээннэргэ эмиэ элбэх күрэхтэһиилэр буолуохтара. Онно дьэ бэлэмнэнии чэрчитинэн. Дэрэ, 65 киилэҕэ 99 бөҕөс тустубутуттан боруонса медаль иһин былдьаһыыга үс буолан хаалбыттар. Ол курдук, ол курдук билигин биһини битигэр Юлиан Иванов саха сирин хапсаҕайга спордун маастара Үөһэ Бүлүү уонна Мэҥэ Хаҥаластан Иннокентий Щелканов таҕыстылар. Биир кыайбыттара Сергей Николаевы Кэбээйи уолун кытта боруонса медалин былдьаһыктара. Уйбаан Сэмэнов быраата дии. Уйбаан Сэмэнов быраатын кытта. Илья Иванов номнуо тустарга бэлэм. Онтон биһиги эдэркээн бөҕө Иннокентий Щелкановы көбүөргэ тахсарын күүтэбит. Онтон Щелканов бу соторутааҕыта Айсен Жендринскай судьуйа. Арба оттон манна билиһиннэриэххэ сөп. Бу бырааттыы наҕабыыннар турнирдарыттан саҕалаан ча сааскааҥҥы дылы диэххэ дии. Судьяларга эмиэ туспа барыллааһын буола турар отбор. Бастыҥ судьялар оттон хас судья киирэрин билбэппин. Бастыҥ судьялар эһиил Азия оҕолоругар үлэлиэхтэрэ. Онно кинилэргэ эмиэ эппиэттээх Эппиэтинэс улахан. Дьэ эрэ, Иннокентий Шелканов таҕыста. Мэҥэ Хаҥалас таратыттан. Мэҥэ Хаҥалас. Дьар. Бэлэмнэнэллэр аҕыс биэс киилэҕэ Василий Кириллин, Айсен Потапов. Вильян Иванов спорт маастара буолар. Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх. Самурай диэн хос ааттыыллар. Иҥэрбиттэрэ. Ол дьэ бу кэннэ бу көбүөргэ эмиэ кытаанах хапсыылар буолаллар эбит. Ол курдук 85 килоҕа бөҕөстөргө Б бөлөххө түөрт буолан хаалбыттар. Боронсу медаль иһин Василий Кириллин, Мэҥэ Хаҥалас, Айсен Потапов, Үөһээ Дьааҥы, Айсен Кирибеев Сунтаар, Егор Рожин Верхоянскай. Юлиан Иванов биир баалы сурунна. Бириэмэ Сыдараах үс мүнүүтэ тустуохтара тахтаан көрөр. Переводтаан киниэ тахсан баҕара даҕаны Шелкана бити балаһыанньаны үчүгэй Опа! Свисток баара, ол гынан баран иһин биир мин санаабар Айсен Зензрийскай сөпкө сууттаата. Тоҕо диэн тута уулларда ити балаһыанньатыттан. Эрэ манна сүрүн главный судья туох диэбитий? Свистоута тэҥҥэ уулунна томик көрдөххүнэ дии. Ок. Сүрэхтиибит сүрүн судьуйата. Сүрүн судьуйата. Уонна көбүөр алаяччыта Юрий Старостин олорор Саха сирин бочуоттаах маастара. Бу бу көбүөргэ салай олорор ото кини икки бочуоттаах маастар хапсаҕай маастардара быһаарбыттарынан оттон ону кытта биһи мөккүһэр ким да мөккүһэр бырааба суох Юрий Старостин уонна Андрей Яковлев быһаарыларынан салгыы тустар буоллулар. Вильян Иванов оттон икки нолла сана кыайан Өһүтэрэр оһох була. Икки баал. Баалынан баты Оттон икки нол диэн эмиэ үрдээх эрэйдээх оҕус ахсаан тоҕо диэн кыайын иһэр киһиэхэ эмиэ туох ыарахаттардаах тоҕо диэн рискуйдуон баҕарбат аны туран тоҕус туох оҕус Ото үчүгэй бээ буолла баалынан кыайын бытта. Ол гынан баран ити Щелканов бу түгэҥҥэ сүтэрэрэ суох буолан дьэ атаакалыан атаакалыаҕа. Щелкановка оттон шанс буолла. Дьэрэ, Вильян өссө түгэлэ тахтаата уонна то манна Опа, раз кыйынайы. Кидисте онаттан дьэ кыайын кыайда диэхэ бытта. Бу хапсыһыыга иккитэ суулларда. Икки нол саны кыайын диэтэ, аны өссө суулларда, онтон пока. Кыайытын бигэргэттэ диэххэ. Уксана манна челлендж көтөн кэллэ. Мэ халас өттүттэн. Олох хөбөлөспөттөр. Тобуктаата дииллэр да. Терентьев челлендж бырахта. Тобуктуох курдук буолан иһэн таарыйбатаҕа буолаҕын. Санатабыт отто бу ыйааһыҥҥа Сергей Николаев кэтэһэн олорор. Бронза тахсар иһин. Дьара хатылаһаны көрөбүт бу. Бу таарыйбатах, таарыйбатах, таарыйбатах. Мин көрдөхпүнэ. О, үктэнэн ылбыт эбит дии. Оһо. Көрөр бу. О, тобугунан таарыйбатах. Таарыйбатах. Тобугунан таарыйбатах. Кып-кыран олох. Эти таҕынан үктэнэн ылбыт күбүөт таһыгар диэн. Эти хайа ол габыты бу. Аҕыйах миллиметрынан таарыйбатах. Ону оттон дьиэлэр кыайыытын хатлааһыны көрөн бараннар. Кыайыытын бигэргэттилэр. Вилюян Уонна Вилюян Иванов Сергей Николаевы кытта боронсу медали былдьаһыктара 65 килилэ. Дьара эһиги көрөҕүт Айсен Потапов киирэн эрэрин уонна кинини утары Василий Кириллин. Дьара биир кытаанах киирсии буолар буолуо. Василий Кириллин Мэҥэ Хаҥалас. Василий Кириллин аҥар атаҕынан финалга үктэнэн туран бу Ларион Андреевка хотторбута. Айсен Полуфиналга. Потапов Үөһээ Дьааҥы. Потапов арый эрдэ эргигэ биирдэ хотторон баран бу салгыы туста сылдьар. Биэс кыайыылаах, биир хотторуулаах. Айсен Потапов биир баалына баһыйан иһэр. Василий Кириллин атахха киирэн көрөр. Кииттэлиэн баҕатталыыр. Айсен Потапов көбүөр ортотугар турунан кэбистэ. Дьэ тугу оҥорор эбиккин диэн кэтэһэн манаһан. Бөҕөстөр ханна да ыксаабаттар. Өссө даҕаны 2 мүнүүтэ бар. Кириллин хамсатын сөп. Айсен Потаповы хамсатар бөҕөс аҕыйах буолуохтаах. Ол гымматтан мин көрдөхпүнэ ханна эрэ улаханнык күүс уох өттүнэн абаһытарбат буолуохтаах. Сааһынан да эдэр. Баһылай Кириллин. Баһылай Кириллин Федерация быйылгы кубок Нам сиригэр ахсынньы ортотунда Үөһээ Бүлүү, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан, Бүлүү, Чурапчы, Хаҥалас, Это бу Василий Кириллин туһунан тугу этиэххин сөбүй? Кини атын күрэхтэһиилэргэ хайдаҕатай? Баһылай Кириллин бу хапсаайдаан былырыыҥҥыттан тустан эрэр. Оттон бу утумнаан диэхэ да. Хапсаайга так бра турнир Госком обеспечение призера болар. Онтон федерация кубогын хаайына болар. Мэҥэ Хаҥаластан тустан үчүгэйдик тустубута. Онно көҥүл тустуугуттан 79 килэҕэ мин көрдөхпөттөн Роман Николаевы кытта биир барс хаамай оттон эрэнэр бөҕөс буолла дии. Василий Кириллин. Айсен Потаповыттан быдан опыттаах буолуо дии. Эрэ бүтэ күндэр бардылар, сүрбэ күндэ Кириллин атакалаан көрөр. Күбэр тыһатаарын баҕарар, чугаата сылдьар. Киһитэ халбарыйан биэрэр уонна көбөр ортото. Айсен Потапов дьэ, дьааҥы хайатын курдук. Албарыйбат турар. Уонна дьэ Айсен Потапов Кыайын иһитистэ. Боруонса медали былдьаһар быраабы ылла. Айсен Клебеев Егор Рожин биир кыайбыттарын кытта. Тахапсайга маннык сэриитинэн кыайыы бар. Айсен Потаповыттан мин өһүргэппэккэ эттэххэ оннук зрелищный хапсаҕаччы буотах кыайыыларын улахан аҥарын маннык охторбокко эрэ баалынан кыайар. Ону эмиэтиэххэ наада, мин онтон эмиэ сөбүлээбэппин. Оннук кыайыылары бытта. Хапсаҕайы ол киргэппэт. Ол гынан баран кыайаата кыайыы. Кыайаата кыайыы. Быраабыла баар. Эн онно ол быраабылаҕа хайдах хатыргынан, хайдах кыахтааххынан тустуук барытыттан араас буолар. Бытта. Ким эрэ атаакалаан тустар, ким эрэ көмүскэнэн. Ол көрөөччүгэ сытыы-хотуу киисиини көрдөрүөм этэ диэн, кырыһыбай быраҕыыны көрдөрүөм этэ диэн хотторон хааллаххына эмиэ куһаҕан. Прагматичный атака үлэлиир бөҕөстөр эмиэ бааллар. Олор быстарыттан. Сен Потапов бэйэтин стилэ кинини бу боронсу мэтээлгэ чугаһатта. Егор Рожин соторутааҕыта тахсыбыта. Арий сылайбыт буолуохтаах, ол иһин кыратык тохтобул биллэрэллэр. Егор Рожиҥҥа анаан ханньаталлар. Айсен Килибе бу биһини битэр олорор, кэтэһэ олорор. Бу аҕыйах хапсыһыы кэннэ тохтобул буолуоҕа биһиги күрэхтэһиибитигэр. Уонна оттон финаллар икки аҥаартан хаалыныахтара. Оо, Былатын Саванов олорор эбит. Былатын Саванов эмиэ эдэрчи бэтэрээн буолар. Манна даҕаны Егор Рожин холобурунан кэлэн тустуон сөп этэ. 15, 15 килиэ тустан. Уһан ортук тустуота. Ух, ана бу Владимир Гаврилович Толковкины билиһиннэрдилэр. Олимпиец. Атлантаҕа тоҕуолтаһылаахха турардах. Онно Иннокентий Баишев олорор эмиэ Саха Советский Союз маастара специальный военный эпэрээссийэттэн кыттан кэлбитэ Иннокентий Баишев. Онуттан ити WhatsApp ситимигэр кини хайдах курдук сылдьара эмиэ тархаммыта. Дьэ, ол кэмҥэ Айсен Килибеев Сунтаар уонна Егор Рожин Үөһэ Дьааҥы киирдилэр. Егор Рожин убай убай киһи буолар Айсен Килибиевкэ. Ол да буоллар Айсен Килибиев оттон саҥа сылдьар киһи буолбатах буоллаҕа. Эмиэ опыттаах балай даҕаны. Манна мин арый сыыһа иһитиннэрии биэрбит эбиппин. Айсен Килибиевы арый сүүрбэккэ сыллааҕы республика Аар Дархана буолбутун умна сылдьар эбиппин. Оттон былырыын оттон 5 килоҕа дылы республика чемпионатын Аар Дарханын аатын ылбыта. Күлэллэр, үөрэллэр. Егор Рожин көхсүн биэрэ сыста. Айсен Килибееваттан бу кэмҥэ биир баалын сурунан бара сылдьар. Өке, улахан опыттаах бөҕөстөр киисилэрэ арый маннык туохтук барааччы. Туохтук тиэхэ хөбүй. Бэйэ-бэйэлэрин эмиэ билсэллэрэ буолуо дии. Ынырбабытай булла дии. Киисиптэрэ аҕайа буолуо, ол Дьарыкка иһин көспүт буолуохтаахтар да. Сүүһүттэн анньар идэлээх ити Егор Рожин. 85 киилэҕэ атта бу Егор Рожин көрдөхпүнэ арыый да туох буоллаах дии арыый да ыйааһыннаах курдук көстөр. Отон бэйэтин ыйааһына буолта 85. Холобур, туохтарга бэтэрээннэргэ 90 диэн ыйааһын баар. 80, 90 Егор Рожин 80-ҥа даҕаны тустар, 90-ҥа да тустааччы. Ол ототтон 80-ҥа түһэрэр кыахтаах буолла дии. Бытта. 80 килэҕэ дылы быйылгы үрүҥ көмүс призер буолар бэтэрээннэргэ республика чемпионатын Прокопий Петровка хоттордо этэ дуо финалга. 30 секунда хаалла. Егор Рожин да Александрар ис өттүттэн тэбэн көрөр, тохтоһуох. Айсен Килибиев турар. Кибер ортотуор хаатар. Сабат. О, хонноҕун биэрдэ дьэ. Бу кутталлаах. Бу кутталлаах. Егор Рожин ылла, көбөр тэһэ таһаран сөп. Таһарар буолла. Таһаарда. Биир бииргэ 4 секунда хаалла. Ханаада бу. Егор Рожин дьэ манна эдэрдэргэ эдэрдэр экзаменни иһдэр. Тэбэн көрөр Айсен Килибиев. Атака киирдэ. Опа! Куотар, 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 куотар. Так, манныкка Удия Хайыри. Опа, дьэ бу Михаил Васильевич Ноговицын. Дэрэ. Егор Рожины эҕэрдэлээн Михаил биир дойдулаахтарын бырааттыы наҕабыһыннар турнирдарыгар 15 килэҕэ элбэх бөҕөстөн Элбэх маастартан дьэ бэтэрээн бөҕөс таҕыста. Айсен Потаповы кытта киирсэр буолла да? Барон сайын. Сэттэ бырааттыы наҕабыһыннар бириистэригэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара нуормалаах республика хапсаҕайга 10 ахсыс күрэхтэһиитэ түмүктэнэрэ чугаһаата. Бэһэ бүгүн сытыы хапсыһыылар аастылар. Дьоттон 279 бөҕөс республика араас муннуктарыттан барытыттан кэлиннэр дьэ ол быыһыгар ааттаах-суоллаах маастардар хапсаҕай сулустара күөн күрэс күрэхтэстилэр алта ыйааһынынан уонна билин быһаарылаах хапсыһыылар үһүс миэстэни былдьаһыылар онтон тута финаллар Итинтэн бииргэ болоппут мин Александр Посельскай уонна бэһэ бүгүн минутэ бииргэ үлэлээтэ Уйбан Уйбанов. Дьэ доҕоттор, кытаанах хапсыһыыларыттан тура олоро бэһээ бүгүн көрдүбүт. Хаамайтан сүрүнэ сүмэтэ хаалла. Мэтээл иһин киирсилэр. Онон бүппэппит. Финаллар кэннилэрэ тоттон биллэн турар, биллэн турар Аар Адархан аатын былдьаһыы буолуоҕа. 75 киилэҕэ дылы уонна 75-тэн үөһэ. Ити Аар Дарханнарга сүүстүү тыһыынча онньонуоҕа. Бастаабыттарга, иккис миэстэ буолбуттарга эмиэ хаччылаах бириистэр бааллар эбит. Ону таһынан бу күрэхтэһии түмүгүнэн уопсай судейскай коллегия тэрийээччилэр бары сүбэлэһэн бараннар анал бириистэри олохтууллар. Ол эмиэ хаччылаах. Ол курдук бастыҥ күрэхтэһии быраҕыыта нууччалыы эттэххэ лучший бросок турнира диэн анал бириис баар. Ону таһынан Дьааҥы бөҕөһүн бастыҥ бастыҥ Дьааҥы бөҕөһө диэн эмиэ анал бириис баар. Онно эмиэ уу хаччанан бириистээх доҕоттор. Финалистар онтон испиэһэктэрэ ватсабынан социальнай ситимнэринэн син тарҕаммыта буолуо. Оннуттан бу күрэхтэһиини кэтии олорор дьон бэккэ билэн олорор буолуохтааххыт. Ок, биһи убайбыт дьэ. Олимпийский чемпион Байбал Пинигин кэлэн олорор. Онтон кини бу бырааттыы Наҕылыынарга чугас. Тоҕо диэтэр оттон ти Михаил Васильевич Наҕылыытын чугас доҕоро буолар, атаһа буолар. Бииргэ үөрэнэн билиҥҥээҥҥи дылы тутуһа дьаллар. Күрэхтэһиибит ото 2 күн тухары илээн-саҕалаан ыыта олорор. Хапсаҕай түһүлгэлэрин солбуллубат комментатора Көрдүгэн Александр Васильевич Васильев. Уйбаан хайдах күрэхтэһиилэр күрэхтэһии буола турар. Оннуттан кыра бэйэн эмиэ маннык түмүк тылгын түмүк буолуо маннык билиҥҥи туругунан Бастакы көрүү истиигэ. Күрэхтэһиитин бэрт тыҥааһыннаахтык буола турар. Бэҕэһээҥҥиттэн ыла арый даҕаны били туохтар соһуччу даҕаны кыайыылар бааллар дии кыайтарыылар холобура. Көрөн аһардыбыт 57 килэҕэ боруонса медали ылла Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү бөҕөһө. Тоҕо киниттэн Элитин утарсааччыта тахсыбата диэри буоллахына үсүһү былдьаһыахтаах бөҕөһө бөҕөһүн кытта эрдэ киирсэн турар. Ол иһин то быһылы кыайыы ылла. Хана сразу финал барда. Финалларбыт оттон бу мандык ыытар буоллулар регламена системата. Ыйааһын барда. Күөх сразу финал. Егор Находкин АГАТУ үөһэ дьааҥы бөҕөһө тахсан эрэр. Егор Находкин үөһэ дьааҥы былырыыҥҥы түһүлгэ бу ыйааһыҥҥа кыайыылааҕа утарсааччыта Өймөкөөн өрүөлэ Алексей Канаев. Дьэ бу иккиэн сытыы бырахсылаах уолаттар. Мистер Прогиб диэн иккиэн сөбүлээн аатыллар. Алексей Канаев Өймөкөөн. Онон бу алта ыйааһынтан иккитигэр үөһэ дьааҥы бөҕөстөрө бааллар. Егор Находкин 57 килэҕэ финалга, 85 килэҕэ Роберт Сидоров финалга. Онно биллэн турар бу күрэхтэһиибитигэр үөһэ дьааҥы бастыҥ бөҕөһө диэн анал бириискэ бу икки уолаттан биирдэстэрэ ылара буолуо. Финал оттон барыта эмиэ түөттүү мүнүүтэ барар. Хапсаҕай быраабыта биллэр. Билин судья Айсен Жендринский арыы көҕү оохтук тустубут сэрикэттээх уонна арыы активный бөҕөскө баал биэрэхтээх. Кыайыылаах очко баала. Боруонса призер Пантелеймон Николаев Иэхэбили. Кыһыл көмүс медали Өймөкөөн Алексей Канаев уонна республика призера былырыыҥҥы түһүлгэ Ото финал хаһан финал хаһан баар маннык буолар. Оттон көмүс кыһыл көмүс медаль турар. Оттон фитнес иккититтэн улахан. 57 килэ оттон оскуорос элбэҕи быһаарар. Бытта Уйбаан. Онну да. Онтон бу Егор Находкин даҕаны, Алексей Канаев даҕаны иккиэн иккиэннэринэн аатырбыт бөҕөстөр. Иккиэн хонно ханныыр дьэ дьылыс гынан бараннар быраҕар идэлээхтэр. Оппо манна Канаев Алексей Канаев ыган көрөр. Дьэ, хапсыһыы. бастакы сытыы түгэнэ буолар этта. Хоннох аннын аатыллар иккиэн. Тоҕо нырок диэн албаһынан онно ханна киирэннэр кэнниэ тахсанларын сөбүлүүллэр. Баргип диэн албаһы сөбүлээн тутталлар иккиэн. Баргип диэн оттон дьэ бөҕөс кэнниэ тахсан баран или көтөҕөн баран бэйэн үрдүгүнэн кыыратан бараҕы. Ото ол албаһы олох нуччалыйдахха точно точно бырахтаххына эрэ бастакынан түһүөн сөп утарылааччы. Оннук. Рискованно. Оппо! Канаев пари кимне кудукту? Икки атаакатын Егор Находкин тохтотто. Көрүстэ диэхэйин. Оттон мин саныахпар бу кыра ыйааһыннаах бөҕөстөр наһаа сэрэхийэн кыйсыбаттар буолуо. Охторсуохтара диэн бүк эрэллээхпин. Егор Находкин өссө төгүл санатабыт былырыын бу түһүлгэ биэһин сэттэ килэҕэ кыайыылааҕа буолар. Алексей Канаев оттон хаамай биир ситиһиитэ диэн быйыл дойдутугар ыытыллыбыт Томторго Олоҥхо ыһыаҕар финалга тахсан тустубута. Онно кини биир дойдулааҕар Александр Жирковка Оттоппута оппо дьэ Алексей Канаев эмиэ киирэн көрөр. Күбэр таһырган баарар. Дэрэ туора буолаарыгынна. Оо, бириэмэ бүттэ. Онотон дьэ биэһин сэттэ киилэлээх бөҕөстөр хапсыһыыларын хапсыһыыларын очконан быһаарыстылар. Онон Егор Находкины иккис төгүлүн субуруччу биир дойдулаахтарын быраатты наҕабыыннар бириистэрин турнирын ыылааҕа буолбутунан эҕэрдэлээн биһиэхэйин Егор Находкин Алексей Канаеваттан кииттели хатаабыта бары көрдүбүт ол гына баран ол гына баран дьэ Дьэ бэрт тэҥ киирсии буолла дии. Эрэ салгыы баран иһэбит бу кыһыл шортиктаах ким олорор эбитий диир буллахытына эдэркээн Кэбээйи Мукучутун бөҕөһө Михаил Васильевич Уйбанов Саха сирин үтүөлээх тренерин иитиллээччитэ Уйбан Сэмэнэп диэн саха аатырбыт хапсаҕайдьытын бииргэ төрөөбүт быраата буолар. Утарсааччыта спорт маастара Вилюян Иванов. Үөһээ Бүлүү. Хапсыы саҕаланна. Сергей Николаев кыһыл муннук, Вилюян Уйбанов күөх муннук. Вилюян оттон опыттаах бөҕөс Эргэйгэ холоотоххо. Ол гынан баран бу Эргэй маҕаһыыннар түһүлгэлэригэр номнуо тохсус хапсыһыыта буолар. Тоҕус эргиир туһунна биир хотторуулаах уоннаттан бу дьэ сэттэ кыайыылаах доҕоттор. Анаан көрүҥ. Онотон Сергей Николаев кыайыылара хайдары стиле осайынан убайыгар майгыныр дии. Майгыныр. Иван Семенов майгыныр. Тоҕо диэн оттон Федор Постников бу иннинэ эргииргэ атахха киирбитин туора тэбэн дьэ Кырыһабай кыайыыны ситиспитэ. Ол хамсаны дьэ Уйбаан Сэмэнэп тэбиитигэр хайдах эрэ майгынаппыппыт. Эрэ, Юлиан Иванов бастакы баалы бэйэтин туһугар сурунна. Евгений Николаевка өссө даҕаны 2 мүнүүтэ төрдүн секунда баар. Оттон көрдүгэн Чуй Баатык манна бэлиэтээн аһарда. Бу түһүлгэ финалистарыттан Сергей Николаев аамай эдэрдэр эбит сааһынан. Убайа Урбаан Сэмэнэп 75 килиэҕэ эмиэ боруонса медали былдьаһыаҕа Христофор Потаповы кытта. Онуттан аҕыйах мүнүүтэнэн эмиэ көрүөхпүт. Икки мүнүүтэни кыайбат хаалла. Вильян Иванов кэлиҥҥи күрэхтэһиилэргэ бириистээх миэстэҕэ тиксибэтэҕэ ыраатта. Өскөтүн оттон аҕыйах сыллааҕыта күрэхтэһии аайы бастыыр. Аамай кырата оттон үһүс миэстэ буолар эбит буоллаҕына бу дьэһик сылларга сэмэй соҕус көрдөрүүлээх. Онон дьэ бу бырааттыы Набаҕаһыыннартан баҕар кини эмиэ кынаттанан салҕыы эһиилги сезоҥҥа тааралаах тустуо. Мүнүүтэ 15 хаалла. Вильян Иванов ханна тахсаабат. Ол гамада бу утары атахтааһына үчүй буолааччы, тардылар үчүй буолааччы. Ону бэлэмнии сылдьар буолуохтаах. Евгений Николаев хонно ханын ылбыт. Көбүөр таһыатаарын баҕарар. Олох бу манна тардыан сөп. Бүлүйэн. Арбитр тарбахтаһымаҥ диир. Дьэрэ. Отут. 5 секунда хаалла. Эмиэ хонноҕон Опо! Таһырда. Тоҕо бердей. Ахсан биир бирге боллуна дьэ. 30 секунда хаалбыты кэннэ Вильян Иванов тугунарын көрүөхпүт. Вильян Иванов оттон манна мин коллегам Дьулустан Сахаров этэн аһардааччы хапсаҕай Виктор Лебедева диэн. Тоҕо диэн кини бүтэһик секундаларга кыайааччы хамсанааччы күүскэ. Дьэ билигин Сергей Николаев баһыйа тутан иһэр. Кэнники баал ылбыт буолан. Дьэ кэннир бабакка бэйэтэ утары атаакалыыр. Итими о Демельян о Төхкайда Демельян Иванов. Дьэ кэлэн биэхэйин. Так, көрөөччүлэргэ Кырыһабай, да кырыһабай бырагы болла. Көрөөччүлэргэ кытта үөрүүтүн үллэстэр уонна эмоциятын таһаарда. Иванова. Ото маны бэйэ хатлааһыны хайаан да көрүөхпүт. Астына доһуйа барытын хайдах курдук бырахтай диэн. Атаха киирэман дьэ өрө баһан таһааран. Хайаан даҕаны бу бырагы кырыһабай кыайыыга номинацияҕа хайыр булла диэн. Учуттанара бу. Оттон хайыан сөп. Бу Атылааны көрөбүт. Оу! Ыраастык түһэрбит олох. Дьэрэ, доҕоттор, финал! 65 килэҕэ өскөтүн боруонса медали Вильян Иванов ылбыт буоллаҕына, кыһыл көмүс медали былдьаһа таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Ньургун Терентьев, Үөһээ Бүлүү Тамалакаана уонна күөх муннуктан Кирилл Павлов, Сунтаар. Кирилл Павлов уонна Ньургун Терентьев иккиэн Россия көҥүл тустууга спордун маастардара. Хапсаҕайдаан тусталларын эмиэ сөбүлүүллэр. Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү сүүмэрдэмэ хамаандатыгар баар. Онтон Кирилл Павлов Сунтаар хапсаҕайга хамаандатын 65 киилэҕэ бастакы нүөмэрэ. Кирилл Павлов оттон эмиэ ити Барагыпкин албаһы сөбүлээн оҥорор бу күрэхтэһиигэ икки оннук барыгылаах. Ньургун Терентьев үрдээс өтө атахтыыр. Кирилл Павлов биир баллаах мунну. Онон Мария пока кэтэһэр. Ньургун Терентьев. Чурапчытааҕы физкультурнай институкка студент Кирилл Павлов дойдутугар Мунтаарга көҥүл тустууга тренер буолар. 65 килэҕэ 99 бөҕөс мэдээлиһин былдьаспыттара. 67 уолу кэннилэригэр хааллараннар бу икки буолан хааллылар. Оннук курдук оттон. Ньургун Терентьев киирэ хатыы кииртэлии хатыыр ону Кирилл Павлов быһа суталаан иһэр. Опа, Ньургун атахтаата, икки тахтан О, Ньургун Терентьев. Дэлэн бэйэхэйэн дьэ, Ньургун Терентьева хапсаайга А категориялаах турнирга кыйыытынан уонна дьэтон маастар норман толорорго улахан эмиэ олук оҥордо, наадалаах баалларын хомуйда диэн этиэхэйин. Үөһээ Бүлүү тамалакааттарыгар истиҥ эҕэрдэ диэхэйин. Бу хатылаһыны көрөбүт. Икки баһан таһааран дьэ. Эттон 5 килэ ыйааһын. Ыйааһыҥҥа Дөрэ салгыы баран иһэбит. 75 килэлээх. Дөрэ. Бөҕөстөр таҕыстылар. Күөх муннуктан Уйбаан Сэмэнэп таҕыста. Боронса медали. Кини утары Христофор Потапов. Күөх муннуктан. Иван Семенов, Саха маастара. Уйбаан Сэмэнэп үрдээш үрдүк баран испитэ. Алтата уһулуччу кыайан баран дьэ сэттис эргииргэ полуфинал га Тимур Николаевка очконан хотторбута 1-0 ахсаанынан. Бастакы баалын Уйбаан сурунна. Көбүөр таһыгар классическай тустуу маастарын Күрдьэн таһаарда. Христофор Потапов ботто манна бу Потаповтар уопсайынан үс бырааттылар бары көбүөргэ туһуннулар. Ол курдук Христофор бу үһүс миэстэни былдьаһыдьар кыра бырааттара Уйбаан 65 киилэҕэ туһуннар уонна Убайдара Айсен Потапов 15 килэҕэ Егор Рожаныта үһүс миэстэни былдьаһыаҕа. Модун уораҕайа көрөөччүнэн туолбут Аар Дарханы Мылдьыгы диэки өссө туолаллара улу манна туран да көрөр миэстэ ох кудубаларынна ук Христофор Потапов Өннүттэн томон дьэ эрийэн көрөр. Ук-ук тулбаан тэбиилэрэ киниэхэ элбэх кыайыыны аҕалбыттара. Ити килиэбэ диэххэ сөп. Иһиттэн, таһыттан ханна баарар тэбэр, хатыйар, улуйар. Христофорну билэрэ буолуо, Уйбааҥҥа оттон Атахтаабыт бөҕөс салҕыы көбүөргэ суулан түһээччи. Мүнүүтэ төрдүн бес хаалла. Уйбаан Сэмэнэ билиҥҥи туругунан боруонса медальга ордук чугас. Атах киирэн шубаты көрүстэ ити илиитинэн. Христофор Потапов от киирэн көрөр. Пан Семенов көмүскэнэр. Бириэмэ баран иһэр. О, Тэбэн тахсытын уар хатед. Кырыабай хамсаныы буолан ылла. Христофор Потапов ити тутуһу чааһыгар ордук буолуохтаах. Тоҕо диэнтэн кини классическай, греко-римскэй тустуунан билин кэлин үлүһүйэ тренердир онно. Оҕолору эччийэр. Онно бэйэтэ даҕаны бу көҥүл тустуунан бүтэр сылларыгар Греко-Римскэйгэ эмиэ тустан кэккэ ситиһиилэрдээх этэ. Онно ханнынлыан баарар көрдүүр. Төрдүн 5 секунда хаалла. Иван ыксаабат. Христофор Потапов хонно ханнын ылла. Билин дьэ кини көбүөр таһарын баҕарыга. Иван көмүскэнэр. Иван Семен эбити кыһыл зонаны көбүөр кинин дьаҕан билэр. Эмиэ хонно ханнын биэрдэ. Дьэрэ туора буларынна. 10 секунда хаалла. Уктулуйар буолла буолаах. Христофор Потапов бырахсыан наада үһэттэн. Оппа, Уйбаан Сэмэнэп. Уйбаан Сэмэнэп биэрбэтэ. Очконан 1-0 ахсаанынан кыайда. Маннык кыайыы хапсаанга эмиэ баар. Уйбаан Сэмэнэпкэ даҕаранаһа барсыбат соҕус тоҕо диэн кини үксүн утарсааччыларын охторон кыайааччы. Ол гынан бу сырыыга дьэ тактикатын илии уларытан бастакы баалы бээтэр сурунан кыайда. Урбан Семенович эҕэрдэлээн кэбиһиэххиҥ. Салгыы финал. 15 килэҕэ. Дьара күөх муннуктан Тимур Николаев киирдэ. Үөһээ Бүлүү уонна кинини утары Сунтаартан Дьулус, Дьулусхан Тотонов. Көҥүл тустуу иккиэн спордун маастардара. Онтон Тимур Николаев, Тимур Николаев улахан көбүөртэн тустан бүппүтэ диэн аһаҕастык этиэххэ сөп. Аны билигин номнуо үлэһит, баһаарынай сулууспаҕа үлэлиир Дьокуускайга. Оттон Дьулусхан Тотонов 65 килэҕэ көҥүл тустууга Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын бастакы нүөмэрэ буолар. Билиҥҥи туругунан Тимур номнуо спорт маастара хапсаайга ук дьэ Дьулусхан перевод диэн албаһынан илиитин баайан баран кэнниэ тахса сыста. Дьэрэ бастакы балы Тимур Николаевка биэрдилэр. Онтон кырдьык сөбүлэһиэххэ сөп. Тоҕо диэн Тимур Николаев бу бастакы мүнүүтэҕэ көбүөр ортотугар кини сылдьар. Иккиэн оттон Бүлүү бөлөх улуустарын хапсаҕайдьыттара Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү ол гыммыта Тимур манна куорат оҕото диэххэ сөп оскуоланы манна бүтэрбитэ тустуунан эмиэ манна чилибитэ Дьокуускайга онтон Дьулусхан Тохтотонов Сунтаар Россия. Оп, еще перевод буолла дьэ. Ол гынан баран Тимур Николаев интэн бэккэ куотан таҕыста. Көмүскэннэ. Каспийскай куоракка быйыл ыам ыйыгар Дьулусхан Тотонов Россия чемпионатыгар көҥүл тустууга киирсэн турардаах 65 килэҕэ үс эргиир барбыта. Бастакы иккис эргиирдэргэ Дагестан бөҕөстөрүн баһыйа туппута. Онтон үһүс Финал биир күммүт аҕыһыгар олимпийскай призер Гаджимурат Рашидовка 3-1 ахсаанынан хотторбута. Бириэмэ баран иһэр. Дьулусхан тугу эрэ гыныан наада. Тоҕо диэн оттон Тимур Николаев төһө баара манна Полтора минута хаалла. Көмүскэниэн сөп. Арый бөдөҥ курдуктуу Тимур бытта. Арый бөдөҥ. Көрдөххө, курдук да буолбатах, бөдөҥ да буолуо. Эттээх ииннэ. Тимур оттон 85 килэҕэ хапсаҕайдааччы. 75-кэ манна кыратык түһэбит буолуохтаах. Олуоруттан Саха арена диэн бу ахсынньы бастакы күнүгэр ыытыллыахтаах күрэхтэһиигэ Тимур 85-кэ тустуохтаах. Үс кут диэн хамаанданы чиэһин көмүскүөхтээх. Ханнааттылар. Дэрэ бүтэһик мүтэ барда. Дэрэ Дьулусхан Тотонов. Тимур Николаев дьэ. Сытырхайан эрэр. Очкотун харысыды турунна. Көмүскэнигэ барда. Атаакалыыр туһунан улаханнык толкуйдаабакка сылдьар. Тимур Николаев көмүскэнигэ сылдьар. Минута аҥаара хаалла. Сүргэ сүгүндэ хаалла. Тимур биэрбэ паллыбалаах. Көрдөхтүнэ. Дьулусхан Тотонов. Онон оттон дьэ иккис иккис финалбыт сэрэтинэн кыйынан түмүктэнэн эрэр. Үһүс хапсыһыыбыт Михаил Семенов эмиэ биир нуох саанан кыйбыта. Онтон дьэ Тимур Николаев кыайда. Наһаа оттон Чаҕылаххайа оһох хапсыһыыны көрдүбүт диэн аһаҕастык этиэххэйин. Ол гымматын кыайыылааҕы суттаабаттар. Кыайаата кыайыы. Тимур Николаев дьэ быраатты наҕабыһыннар. Түһүлгэлэрин 75 киилэҕэ кыайыылааҕа буолла. Уонна кини эмиэ Аар Дархан аатын былдьаһыыга суруттарбыта диэн өссө төгүл санатабыт. Сылгы баран иһэбит. Аны билиин 85 киилэҕэ дылы бөҕөстөргө. Үс миэстэ тахсар иһин тахсыахтара. Икки Үөһээ Дьааҥы бөҕөстөрө Айсен Потапов уонна Егор Рожин. Тустуу саха хапсаҕайын бүрээччилэрэ тоҕуруспуттар. Байбал Пинигин биһи олимпийский чемпиоммут киэн туттар киһибит кэлэн көрө олорор. Тыыннаах легендабыт. Быраатты аҕабыыннар көбүөрдэрэ сэттэ бырааттылар. Оттон быйылгы түһүлгэ кинилэр аҕаларын Василий Павлович Ноговицын Манчаары Баһылай диэн ааттыыллар эбит. Кини 100 сылыгар ананар. Оттон Василий Павлович Ноговицын Дьааҥы улууһун бочуоттаах гражданина, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, этнопедагог, үлэ уонна тыыл бэтэрээнэ, учууталлар учууталлара, ытык аҕа бэлиэ хаһаайына буоларын билэбит. Онтон Василий Павлович 2004 сыллаахха Киһилээх хайатыттан норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолорун спортивнай оонньууларын уотун сахпыта. Үөһэ дьаҥы уоттара таҕыстылар. Айсен Потапов уонна кини Лэгэнтэй ырыатыгар курдук дьэ хайа сахалара бытта. Хайа сахалара таҕыстылар. Айсен Потапов уонна кини убайа Егор Рожин. Российскай Федерация бастыҥ участковай иниспиэктэрэ диэн үрдүк аатырбыт уонна түөскэ анныллары анал бэлиэ хаһаайына. Самбаҕа Россия спордун маастара, дзюдоҕа Европа Дьэрэ арбитр үчүгэйдик тустан иһиҥ диир. Манна оттон хайдах эрэ эмиэ туох соҕус хапсыһыы буолуон сөп. Тактическай соҕус. Айсен Потапов көбүөр ортотугар сылдьар. Кииттэниэн баҕарар. Егор Рожинаттан кэтиир маныыр. Гынамаан киллэр бээт. Айсен Потаповка биир баал хуруйдулар. Айсен Потапов оттон баалын биэримиэн сөп. Егор Рожиҥҥа онон оттон эмиэ биһи уочараттаах сэрэтинэн кыайыыны көрүөхпүтүн сөп. Ылгаматтан Егор Рожин дьэ тоҕо эрэ гынан биэрии. Егор Рожин 83 сыллаах буолар. Киниттэн анаммыт бэтэрээннэргэ туста сылдьар. Быйыл Петр Алексеев түһүлгэтин аҕуһун киирэҕэ дылы бөҕөстөргө, бэтэрээннэргэ үрүҥ көмүс мэдээлин хаһаайына Айсен Потапов 1-0 ахсаанынан муҥурдаммакка өссө биир баалы ылыан баҕарар уонна ылла. 2-0-га буолла, күбү өртөһөрдө күрдьэн таһаарда. Өскөтүн үстэ инник үс баалы хурумнахха быһылы кыйыы буолар. Дьааҥыттан биир дьиэ кэргэнтэн төрөөбүт үс бырааттыы Рожиннар Дьөгүөр Рожин, Николай Рожин Саха сирин абсолютнай чөмпүйэннэрэ, биир бырааттара бэҕэһээ манна тустубута Сергей Рожин республика икки төгүллээх призера, университет баһылай Румянцев министрин абсолютнай чөмпүйэнэ, үһүөн хапсаҕайга Аха спортун маастардара. Инньэ гынан Дьааҥы Рожиннарын күүстээх уолаттара. Балтара мүтэ хаалла. Айсен Потапов. Баалларын биэрбэтэ буолуо. Икки баалы уже сурунан бара сылдьар. Онон оттон Егор Рожин сүтэрэрэ оһох. Арса оһох киттэлин надо. Охтон хотторбут. Баалынан хотторбут. Синэ биир. Онон дьэ Биир Биир мүнүүтэ мүнүүтэ, хаал. биир мүнүүтэ иһигэр дьэ тугу эрэ гыныан наада. Уонна хайы-үйэ ветераннарга көһөн, ветераннары толорор быйыл Илиитин баайар республикаҕа акаатык Айсен Потапов. Ото бу саҥа саҥа холбоммут көрөөччүлэрбит финалга эрэ финалы эрэ көрөр олорор тустууну хапсаҕайы таптааччылар соһуйбуттара буолуо. Ама хапсаҕайбыт маннык дуо барыта ньыһыы дуу диэн биир эрэ быраҕыыны көрдүү быһалаахпыт да ким кимнээх Сибилиан Иванов бырахпытын көрдүбүт. Уонна ким быраҕытын көрдүбүтүй? Ньургун Терентьев кыайарын көрдүбүт. Уонна ол нааҕа хапсыылар пока бу финалларга барыта баалынан кыйталаһа сылдьаллар. Ол оттон хапсаҕай сайдыытын арыы бытаардар буолуохтаах диэн мин тус санаалаахпын. Бэҕэһээ да бааллара бырахсыылар дии. Оо, оттон оннук буолла. Егор Находкин. Ол гыммата финалга маннык буолааччы. Хайа да оттон футболу ханаан да ыллаха бытта. Элбэх финал 0-0 ахсаанынан 1-0-га ахсаанынан түмүктэнээччи тоҕо диэн оттон Ото тоҕо диэтэр финал диэн финал бары күүстээхтэр, бары олох бары өттүнэн эппиэтинэс бары өттүнэн туохтаах кыахтаах дьоннор тахаллар буолар. Син Потапов онон дьэ хайдах эрэ саалабыт чуумпуран хаалла, чуҥкуйан хаалла. 15 килоҕа Айсен Потапов чемпион үрдүк үһүс миэстэни ылла. Онон эҕэрдэлиэхэйин дьэ билин финал. Финал арыы интэриэһинэй буоларын диэн күтүөхпүт. Онно дьэ икки спорт маастардара тахсыахтара. Роберт Сидоров республика төрт төгүллээх чемпиона. Уонна кини утарсааччыта Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх Аар Дархана Ларион Андреев Мирнэй сүлдьүкээрэ. Хаҥалас аатыттан киирсибитэ. Аһыс да сылыгар барда Ларион. Эрдэ киирсэ сылдьыбыттара да кинилэр. Бу Ларион 85 ыйааһыҥҥа тустубута аҕыйах саҥа тахса сылдьар тоҕо диэн кини 75-кэ сүрүннээн тустааччы билин кэпсэтэ сылдьыбытым ыйааһыным аҕыһын икки диэтэ дуо аҕыһын биир диэтэ дуо сэттэ биэскэ наһаа түһэрэ сатаабатым диир онно быраатым баар диир онон сыыйа-баайа аҕыһын биэскэ баар тахсара буолуо. Роберт Сидоров. Роберт Сидоров быдан бөҕө курдук Саҥачам курдук. Эттээх иннээх. Хаан өттө олох сайдылаах. Таларион даҕаны үчүгэй көрүҥэ. Бастакы балы Роберт Сидоровка биэрдилэр. Ларион хамсатар да хамсаппата да Роберты. Горноходкин Дьааҥылартан биир кыһыл көмүстээх, иккис кыһыл көмүһү Роберт Сидоров аҕалан сөп. Онтон санатабыт, Эһээ Дьааҥылар биир дойдулаахтарыгар анал билиис олохтообуттара бастыҥ бөҕөс диэн. Онон баҕар Роберт Сидоров эбэтэр Егор Находкин ылыахтарын сөп. 2 мүнүүтэ 15 хаалла. Дьон Александр туох диэн манна бырахсыы буолуо да? Эх, манна Роберт Сидоров механа бар баалын мүскүрэ буолуо. Латин оттон туох баарынан киирэн атыаҕа. Ол гынан Сидоров дьэ бу түһүлгэ бөҕөстөртөн хаамай оттон үчүгэй көмүскэллээх бөҕөс буоларынан биллэр. Оннуттан Роберт Сидоров ити биир баалынан кыайан иһэн бүтэһик секүндэлэргэ бэйэтэ утара атакалааччы. Онон соһутан дьэ кыайан сөп. Ларион даҕаны кини бэйэтэ опыттаах бөҕөс буолар. Эмиэ А, Б планнардаах киирбит буолуохтаах. План А, план Б араас тактикалары токуйдаан киирбит буолуохтаах. Опа, ити Роберт атахтаата. Уонна, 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 Ларион Андреев Кыраһыабай быраҕыыны көрдөттө, атахтанан баран дьэһэриэн бистэ. Ларион Андреев атлай миэхэйэн дьэ. Мен ата эпит тылабын төттөрөлабын. Ларион 15 килеҕэ быраатты наҕабыыннар түһүлгэлэрин кыайылааҕа буолла. Кыайын кыайда. Капкан эр киллэрдэ. Сэттэ эргиир баран сэттэтэ кыайан дьэ. Бит тоҕотторутуох. Роберт Сидоров атахтаан атахтаата. Ону дьэ бу. Потом баран. Кырыһыбай эрий. Атаҕар олох тирэхтээх. Ник бырахты. Бырағыны көрдөрдө. Биэс килэҕэ оттон боруонса медали Владимир Федоров ылла. Кини тахсааччыларын биир хотторолаах уонна ол наҕаларын барытын кыайан дьэ боруонса медали ылла. Бонюргуна ба маалайын. Сүдэ. Кыабунуктан Николай Николаев уонна Сопрон Сопронов. Тэрэнтэрэне киси болар бини. Көрөбүт. Николай Николаев былырыыҥҥы эмиэ түһүлгэ кыайылааҕа буолар 95 ыйааһыҥҥа республика чемпиона. Николай быйылгы республика кыттыбатаҕа. Сопрон Сопронов сетката ыарахан соҕуста этэ. Мин көрдөхпүнэ, үстээх бөҕөстөрү кэнниэн халлартан таҕыста. Барыта үчүгэй диэн эрэниэхэйин. Республика 18 сыллаах абсолютнай чемпиона, икки төгүллээх чемпиона, үс төгүллээх боруонса призера. Сопрон Сопронов Мэҥэ-Хаҥалас Илии хамаандатыттан тутустулар үрдүк уонна кыһылга салгыы хапсаҕай федерациятын кубогын салгыы хаһаайына тусталлар. Дьэ, Роман Николай Николаев Сапаркин Роман республикаҕа турнирын абсолютнай тутта. чемпиона, Аха республикатын эдэттэрин Сопрон Алексей Сопронов Никифоров тутуһан билиһин баҕарбат абсолютнай улаханнык. чемпиона, 22 сылга Николай бастакы Владимир балыыны маҕарар эбит. Кутузов билиһин Көбүөр тута Тутуһан сылдьар, ыга абсолютнай сылдьар. чемпиона Атахтаан көрөллөр. Сашатын Сопрон Сопронов. Николайга бастакы кыайыылаах баал. Сопрон дьэ чүөтүк атахтыыр. Качарга да диэн приему вертушканы да атыыр. Көҥүл тустууга ол албастарын дьэ хайа баҕар бөҕөскө бөҕөс утары оҥорон сөп. Былырыын Дмитрий Коркин турнирыгар Софрон Софронов Владислав Валиев диэн аан дойду призерын Россияҕа сатыылаах чемпионун 5 балга качаргалаан түһэрбитэ. Вертушкалаан этэ. Вертушкалаан. Салгыы, салгыы ол хапсыһыыны хотторбута. Онтон дьэ ол 5 баллаах быраҕыы харахпар олох бу бар. Опа! Ньукулай атахтаан ылла. Өссө төгүл тохторуйар. Дьэ, үстэ. О, өссө биирдэ барда. Опа! Утары атахтаан буолла. Дьэ, уолаттар киирсэн эрэллэр. Сапсаҕа дьэ манна буолуохтаах. 15 киллэ уолаттар. Сабыт. Олох. Аҕыйах секунд иһигэр. Абытай хамсаныылар буоллар, а? Оннук. Николай Николаев, Эбиэскэ суруй геройа Николай Алексеевич Кондаков, Социалистическай үлэ Ол геройа кэннэ эмиэ арый Алексей Тарбахтаах. уоскуйа быһытыйдылар. Тыын ылаллар. Эмиэ кытаанах Аха өрүк тутуһу ойуулаах иннинэ. Верхоянскай арыылааҕар история учууталын үлэлиһиттибит Владимир Мүнүтэ Алексеевич бэйэһин Кондаков, оскуола оҕото Николай Николаев уон Билин Сопрон Сопроновка баал биэрэхтэрин бүттү. Ону биэрбэттэр. Олох куотар була биирдэ биэрэллэр. Судья биир баалы биэрэр, онон бүтэр. Николаев билигин АХР ааттархана, бырааттын аҕалыһына бириистэрин ааттархана. Прон хамсатын сөп. Оттон республика билиҥҥи туругунан бу ыйааһыҥҥа лидердэрэ буолаллар иккиэн. Опрон көҥүл тустууга эмиэ 95 килоҕа Мэҥэ Хаҥалас аатын эмиэ билигин ааттата сылдьар наадалаах очколары хамаандаҕа аҕалтыыр бөҕөс буолар. Билигин оттон кини Парус диэн Тимир Пинигин аатынан спорт комплекска таһаарылаахтык үлэлии сылдьар. Тренердиир даҕаны. Дьэ, мүнүүтүттэн аҕыйах хаалла. Бэйэтэ да эрчиллэр. Окко! Отут үс секунда хаалла. Рон Сопронов тугу эрэ Рон дьэ хамсанар атахтыан баҕарар. Наада. Николай утара Бас хамсанар. Бэкэ күндэ. Эрэ доҕоттор. Арбитр сэрэтэр ити. Аһары илигитин охсуолаамаҥ дииллэр. Диир. Уон. Икки күндэ хаалла. Оброн Ли. Опа, дьэрэ, гын таһарын баҕарар. Сэттэ күндэ, алта күндэ. Бырахсыаха наада Сопрон, быраа булаха бири барыаха наада. Оппо, дьэ, Николай Николаев баалын харыстаата. Уонна дьэ, Николаев. ыалдьааччыларыгар, бүрээччилэригэр махтанна. Бүлүү бухатыыра Николай Николаев Бойонкой Бакаакы Олоҥхо Республикатааҕы 15 ыһыаҕын чемпиона. Онон пока 5 финалтан үһэ сэрэтинэн кыйсылар буоллулар. Миша, Ганя тохтуу түһүн, ыҥырар иппин. Күндү доҕоттор, Бырааттыы аҕабыһыннар уон ахсыс турнирдарын хатыһылаах хапсыһыыларын бэҕэһээҥҥи түһүлгэни үөрүүлээхтик аһыы кэнниттэн көрө кэллэ, түбүктээх үлэтиттэн быыс булан Дьааҥы улууһа муниципальнай тэриллии аҕа баһылыга мас тардыһыытыгар Дьааҥы улууһун 2001 сыллаах чөмпүйүөнэ, 99 2000 сыллаах Өрүҥ көмүс призера, Дьааҥы улууһун Өбүгэлэрин оонньууларын 99 сыллаах чөмпүйүөнэ, 2001 сыллаах боруонса призера, Рязанскай бирииһигэр республикатааҕы турнир чөмпүйүөнэ уонна күүстээх ааттыы бирииһигэр республикатааҕы турнир Өрүҥ көмүс призера Владислав Михайлович Иванов көрөн кэбиһин доҕоттор, Дьааҥы улууһуна аабаһылыгын тоҥ маһы тосту тардары ириэнэх маһы эбили тутар күүстээх уохтаах мадьыныны. Дьэ бу Владислав Иванов Дьааҥы улууһун баһылыга, оттон биллэн турар быраатты аҕабыыннар турнирдара тэрийээччи улуус Үөһээ Дьааҥы буолар. Онтон оройуон аҕа баһылыга кэлэн көрө-истэ олорор эмиэ кэрэхсэбиллээх буолар. Дьара көбөрбүтүө киирдилэр Амматтан Михаил Нестерев. Михаил Нестерев уонна Сунтаартан Гаврил Михайлов. Гаврил Михайлов Манчаары оонньууларын 2017 сылдааҕы кыайыылааҕа буолар. Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт Манчаары оонньууларыгар онно ыарахан ыйааһыҥҥа финалга Оҕо Тимофеевы суулларан турардаах. Бу ыйааһыҥҥа ыарахан ыйааһыннаах уолаттарга финалга тахсан олороллор. Бу кэннэ тахсыахтара. Леонид Попов уонна Никита Хабаров. Дьара 95 киилэни киилэни үөһэттэ. Киилэттэн үөһээни үктүүр уолаттар. Силлэрин көрүөххэйиҥ. Номнуо Гаврил Михайловка биир баалы уйдулар. Мин өйдүүрбүнэн бу Гаврил Михайлов ханнык эрэ күрэхтэһиигэ Улар Тимофей охторон турардаах. Охторботох да буоллаҕына бааланан кыайыы буолуохтаах. Ок, Михаил Нестеров хамсатын баҕарар. Бары хонноҕун ылла. Ол гыма бу баланитан Гаврил Михайлов бүтэ сүдүн чусуйдур. Мантан тэбиэн сөп. Бу бэйэтин уйата киллэрэн эрэр дьэрэ. Ити. Ити, ити ба. Гаврил Михайлов бүтэ кыйда. Ти бэйэтин киниэр киллэрдэ. Манна челлендж барар улахан Баран тэбис тэҥэ түстүлэр буолар. Тайанна, тайанна. Михаил Нестеров удиотон. Ити балаһынньаҕа олох аллара чохсуйан олорон көрөөччү. Челлендж бырахтылар. Челлендж 5 мөһөхтөөх. Өскөтүнэн худьяны кытта сөпсөспөт буолахына 5 мөһөх биэрэҕин уонна хатлааһыны көрөҕүн. Ыарахана яхан диэтэххэ үчүгэй бырыгы. Көрөбүт. Гаврил Михайлов бу бэйэтин кинэ олох. Атаҕын, аҕат сатаҕынан көмөлөһүннэриэхтээх. Бастакынан тайаммыт эбит Улахан туох да мөкөрө суох. Гаврил Михайлов түлгэ боруонса призера буолла. Хатлааһыны көрөллөр, судьуйалар. Оттон ол кэмҥэ дьэ бырааттыы наҕаһыыннар туһунан кырдык билиһиннэриэххэ. Уон оҕо биир ыалтан баар, аҕалара оттон айбыт аҕалара Василий Павлович Ноговицын, ийэлэрэ Татьяна Михайлова Михайловна Мандарова диэн сэттэ бырааттылар уонна үс кыргыттар. Улахан уоллара Павел Васильевич, иккис уол Михаил Васильевич, үһүс уоллара Василий, үһүс, төрдүс уоллара Моисей, бэһистэрэ Валентин, алтыс уол Трофим, уонна сэттис уоллара Уйбан. Бары оттон кинилэр тустуунан хапсаҕайынан. Финал буолан эрэр. Баарыла хапсыһы. Таатта. Талах курдаах. Уола. Таатта. Дьохсоҕоно. Леонид Попов утарсааччыта Никита Хабаров Республика Аар Дархана былырыыҥҥы түһүлгэ Аар Дархана ооххону уотук киирдэ киирээт тутуһан эрэллэр. Кытаанах Леонид Попов бастакы баалы ылыан баҕарар эбит. Сразу ол тута харха быраҕылынна. Тоҕо диэн атын тактика быһыытынан көрдөххө Никита Хабаровка бастакы баалы биэрдэххэ ылар ыарахан буолар буола. Оу дьэ Никита Көбүөр ортото турунан мөстө кытаанах киси буолан эрэр. Советскай Союз Саха Республикатын маастара Юрий Гаврильевич Васильев бирииһин чөмпүйүөнүн үрдүк аатын уонна абсолютнай чөмпүйүөнүн үрдүк аатынан кэлбитэ. Эрэ судья Вячеслав Константинов бастакы баалы кимиэхэ биэрэриттэн улахан сурулуктаах. Леонид Попов арый тактиката бастакы кимилэрэ арый бэккэ баран бараннар кыратык тохтоото. Онон дьэтэн Оппа дьэ Константинов Вячеслав Көбүөр судьята бастакы баалы арый көхтөөх Леонид Поповка биэрдэ. Онон сиэттэрэн оттон бу хапсыһыы салгыы ордук сытыытык бары диэн эрэллээхпит. Никита Хабаров баалын ыла сатыаҕа. Кини оттон ыйааһын өттүнэн онно дьэ ол түгэҥҥэ Леонид Попов түбэһиннэриэн сөп. Леонид Попов это албастара элбэх буолааччы. Эмиэ биир ыарахан иһааннаах бөҕөс диэтэххэ биир саамай эриэккэс уонна кыраһыабай хамсаланардаах хапсаҕайдьыт буолар. Тэбэн көрөр туохтуһук. Никита Хабаров күбэр төһө таһааран баҕарар. Таһаарар буолла быһылаах. Леонид Попов турулаһар. Оп! Биир бииргэ буолла. Кытаанах киси буола турар. Биир бииргэ. Онно дьэ били Никита Хабаров Муома хайатын курдук турунан биһиэхтээх. Леонид Поповка дьэ адаачата уустугурда. Ок! Баҕана курдук суон атахтара хамсаабатылар. Никита Хабаров киэннэрэ. Ахсынньы 200 күннэригэр Тааттаҕа Манчаары Сатыйаатап бастакы абсолютнай чемпиона Эвеско Союз Бүтэһик хапсыһыы бу ыйааһыннарынан этэр эбит буоллахха бу кэннэ дьэ Аар Дархан аатын былдьаһыы буолуоҕа. 75 кирэҕэлэ уонна 75 киилэттэн үөһэ саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания уонна Маман каналга биһи көрө олоробут. Ону таһынан ВКонтакте социальнай ситимҥэ эмиэ баар. Холбону. Этэн кыра хаалла. Хапсыйбыт эрэ. Никита Хабаров былырыыҥҥы бырааттык аҕалыыта бириистэригэр ыарахан ыйааһыҥҥа 16 киһиттэн абсолютнай чөмпүйүөн Оо, комедия! Судьба переводтарын оҥорон көрөр даҕаны Никита Хабаров турар. Ити араас коронкаларын барытын буровалаан көрөр. Бииртэн илии баттаан Анньа-анньа умса тардан көрдөххө хайыыр эбитэ буолла. Никита Хабаров билин билиҥҥи туругунан Ехайын көҥүл тустууга уонна хапсаайга бастакы нүмер буоларын итэҕэтэ сылдьар. Бириэмэ бүттэ. Үс. 2, 1. Никита Хабаров эмиэ. Тэҥкисиигэ Никита Хабаров кыайан чемпионатын сүктэ. Онон доҕоттор оттон чемпионнары ахтан санаан аһыхайын алта ыйааһыҥҥа кыайыылаахтар билиннилэр. Ол курдук 5-7 килэҕэ Егор Находкин бастаата, Алексей Канаев иккис, 65 килэҕэ Ньургун Терентьев бастаата, Кирилл Павлов иккис, үчүгэй быраҕыы буолбута. Онтон 75 килэҕэ Тимур Николаев Дьулусхан Тотонову кыайбыта. Онно чемпион сертификатын ылбыта. 15 килэҕэ Ларион Андреев, Роберт Сидорова хайдах курдук суулларбытын көрбүппүт. 15 килэҕэ Николай Николаев Софрон Софронова кыайбыта. Онтон Рахан Яхнаттарга иһип билигин Никита Никита Хабаров отаккайбытын көрдүбүт. Онон сибээстээх билин сотору абсолютнайга көһүөхпүт. Ол иннинэ хайлайт көрүөххин бу түһүлгэ финаллар бастыҥ хамсаныыларын, онтон реклама барыахпыт. Ол кэннэ дьэ аар дархан аатын дыһыны көрүөхпүт. Хайдах курдук кырыгыбай бырагыный, бырагыларый. О, Ларион Андреев бырагыта. Ньургун Терентьев өрө баһан таһааран бырахпыта. Кирилл Павловы. Уонна бу Ильян Иванов. Не, биир хаамай кыраһыай бырагы диэххэ. Бу ыраастык түһэрбит. Дьэрэ билигин рекламаҕа бардыбыт. Ол кэннэ дьэ салгыппыт.